stupid little turtles, I will kill you all. It's me, Mario. Yo, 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 youth, wah yuh a do? Wah yuh a do? Cowabunga. Yo, Mario, wah yuh a beat up wi likkle bredda fah? Nuh do dat, nuh do dat, youth, nuh do dat. Come on, guys, it's me, Mario. This is what I do. Mi nuh care a who yuh. Don't mek mi see yuh touch mi likkle bredda again, yuh hear mi? But it's me, Mario. Watch it deh, mek a buss up yuh head wid da big stone yah. Yuh nuh hear mi seh wi nuh care a who yuh? No need to big stone me. Come on, guys. It's me, Mario. Yo, gi mi di big stone. How much time mi tell yuh fi stop buss up people head? Gwaan yuh yard and don't mek wi see yuh back over yah. Okay, guys, no problem. I won't kill any more turtles. Yo, yo, and don't mek wi haffi come back fi yuh, yuh hear? Stupid little turtles. Bwoy, who yuh a talk to? Who yuh a talk to? Bwoy, who yuh a talk to? Yuh think wi nuh hear yuh? Wi hear yuh. Who yuh a talk to? Who yuh think yuh a talk to, eh? Yuh bwoy? Yuh bwoy? Who yuh a talk to? Who yuh a talk to? Yuh think wi nuh hear yuh? Yo, come in, dawg. Wi haffi lef yah so. Don't mek wi see yuh touch wi likkle bredda again, yuh hear? I will tell my brother Luigi, stupid little turtles. Bwoy, wi hear yuh, yuh know. Who yuh a talk, bwoy?